reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu governu atu avansa ho lei krime sibernétika, nune'e bele fó protesaun ba sidadaun sira. Deputada Maria Angelina Sarmento ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál kinta-feira ne'e. Tuir deputada Angelina, meius di'ak liu atu minimiza ID falsu ne'ebé la iha responsabilidade no étika, governu tenke avansa ho inisiativa lei krime sibernétika, ida-ne'e importante tebes. Tanba mundu ohin loron era dijitál no era teknolojia, entaun tenke ajusta ho lei sira hodi refleta situasaun dinámika ne'ebé mundu hasoru, no lei bele akomoda ema utiliza média sosiál sein responsabilidade, hodi fó protesaun ba sidadaun sira hotu ba reputasaun. Portantu, lei krime sibernétika hanesan meius ida atu Timor-Leste ajusta an ho mudansa globál no teknolojia. Loos. Ida-ne'e prioridade tebetebes, só ke iha nonu governu nia períodu ne'e mak ami la rona tiha inisiativa atu avansa ho lei krime sibernétika. Enkuantu iha oitavu governu nia tempu, iha ona armonizasaun de pensamentu, no mós iha ona esbosu de lei entre Ministériu Obras Públikas, Obras Públikas e Transporte hamutuk ho Ministériu Públiku no ho Tribunál Selesaun. Para inisiativa ida-ne'e bele lori ba aprova iha Konsellu Ministru hodi submete mai iha Parlamentu para halo diskusaun kona-ba krime sibernétika. Infelizmente, bainhira lei ne'e lori ba iha Konsellu Ministru, la hatene hetan nia aprovasaun ka lae, mas la to'o bele lori mai Parlamentu, to'o ita tama tiha de'it eleisaun iha 2023. Entretantu, ha'u hanoin katak meius di'ak liu atu bele minimiza buat ida be ID falsu sira uza média sosiál la iha responsabilidade, uza média sosiál la iha étika, ne'e maka ita tenke avansa ho inisiativa lei krime sibernétika. Ne'e prioridade tebetebes tanba mundu ohin loron funsiona ho dijitál, funsiona ho teknolojia, funsiona ho média sosiál. Entaun, ita mós tenke ajusta ita-nia an ho lei sira, hodi bele refleta situasaun dinámika sira ne'ebé mak mundu globál ohin la'o. Atu nune'e ita-nia lei sira mós bele akomoda situasaun sira hanesan ema uza média sosiál sein responsabilidade ne'e. Atu nune'e ita fó protesaun ba sidadaun hotu-hotu. Sidadaun sira ne'ebé maka poténsia atu sai líder iha futuru, garantia katak lei ida-ne'e sei proteje sira-nia direitu, reputasaun, sira-nia bom nome, no mós sidadaun sira ne'ebé mak agora asume hela kargu, sira mós iha direitu ba bom nome no reputasaun sira-nian. I krime sibernétika ne'e hanesan meius ida atu ita ajusta an ho mudansa globál no teknolojia ne'ebé ohin loron buras ho ema uza média sosiál. Média sosiál la de'it funsiona, ita bele uza sistema sira, lei sira, hanesan lei klásiku sira ne'ebé mak baibain ita iha. Mas agora sistema ohin loron funsiona ho dijitál, ho média, ho buat hotu-hotu, entaun ita-nia lei sira mós tenke ajusta tuir dinâmika. Proposta lei krime sibernétika iha Timor-Leste sei iha prosesu diskusaun Parlamentu Nasionál hodi regula espasu dijitál. Lei ne'e sei foka ba krime hanesan hacking, rouba dadus ka pencurian data, no estorsaun dijitál. Implementasaun lei ne'e iha Timor-Leste atu prevene no investiga aktu kriminál iha internet, no proteje sidadaun sira husi difamasaun, identidade falsu, no stalker iha média sosiál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.